Yang terakhir, sudah menjadi sebuah peraturan di sebuah sekolah, setiap selesai belajar, semua siswa mencium tangan gurunya, baik laki-laki ataupun perempuan. Bagaimanakah solusi bagi siswa yang laki-laki terhadap gurunya yang perempuan? Terima kasih. Adat bersalaman dengan ibu guru nyang meukaratkan siswa nyang agam. Nyoe peue bah akhé thon, peue bah tiap-tiap teubiet sikula. Berarti tiap-tiap teubiet sikula ka na peraturan. Mungkin ikalon ata i dayah. Ikalon i dayah pakon kuat rabitah antara guru dengan murid. Mumat jaroe treun, mumat jaroe. Ka icu khasiat, khususiat dayah ka icu lé sikula nyoe. Diperintahkan aneuk murid harus bersalaman. Nyang jadi masalah inoe siswa na nyang ka balek, sedangkan muallim jih adalah guru perempuan, ustazah. Kembali kepada masalah bersalam-salaman. Agama geutanyoe geuanjurkan memberi salam dan bersalam-salaman. Cuma keubiasaan ureuëng pidato, ureuëng buet khutubah, nan sagai geupiôh, hana geupeutrok bacut teuk nyang sama jenis. Na tom teudeungoe nyan hana kan? Hana. Khutubah uroe raya peue nyan, nyoe geutanyoe uroe raya tamumat jaroe, di maju ka habéh. Nyan droe-droeneuh nyang buet khutubah, nyang pidato neupeutrok, bi saleuem dan mumat jaroe untuk sesama jenis. Masalah ureuëng agam ngon ureuëng inong nyang pertanyaan tanyoe. Lé lôn na lôn peuteubiet saboh, jeuet takheun statement nyan peue atra? Bék statement hom. Bék mumat jaroe antara ureuëng agam ngon ureuëng inong. Nyoe tujuan lôn untuk saddan lil bab. Tôp pintoe aju keudeh. Karena kebanyakan ureuëng inong nyang ka muphom lapéh, geulapéh. Na satu keujadian, óh ban ka trok geupinah. Itanyoe hana ijak ridak sajan teuh. Meunyoe almarhum Teungku di Blang Pidie, ya, geutarek cakro. Tapi gobnyan siluweue peurti dalam, siluweue panyang. Ilôn jareueng hai lôn tutoe kolor. Meunyoe tatarek ijacrong talapéh, meunyoe rhot, subhanallah. Kan? Soe nan? Teungku Sam Marpali. Teungku Sam Marpali almarhum saat trok tamu ureuëng inong, hana ijak ridak sajan. Han geupeucaya ilapéh lé ureuëng inong. Takot lagée keujadian lôn peugah tanyoe. Ikira ulama nyoe nabi. Karena al ulama warasatul anbiya, nan jeuet jih. Geulantoe jiumat jaroe ngon nabi, jiumat jaroe ngon teungku, ngon ulama. Oh, droe geupinah. Ka musibah cit. Jaroe droe teuh hana rhot teulapéh, leubeh lazat daripada tersentuh tangan ngon geupinah hana tersentuh idong. Ka dosa. Na saboh macam teuk geulapéh. Teutapi lapéh jaroe, geutanyoe hana meulapéh. Oh geucom jaroe geutanyoe keunong bak idong bak jaroe, ka leubeh lazat lom daripada tersentuh tangan. Mengingat kepada musibah-musibah nyang lagée nyan, maka lôn tôb bab mumat jaroe ureuëng agam ngon ureuëng inong. Keujadian bak saboh saát, trok Abu Tumin u rumoh, geubeudôh ureuëng rumoh geutanyong, "Pakriban huköm ureuëng agam mumat jaroe ngon ureuëng inong?" Nyoe ka na ureuëng peugah hareuem, ka keumah. Lam pruet lôn ka keumah keu nyoe. Ateueh tangkurak keunoe. Soe peugah? Tanyong Abu. Meudeuh keudeh su. Untung hana ipeugah lôn, lôn nireng. Ada nyang peugah lôn ka gura. Ha, geujaweueb teuk lé Abu. Mumat jaroe ureuëng inong ngon ureuëng agam nyang hana meulapéh hareuem. Meunyoe na meulapéh mubah. Untông mubah kheun hana geupeugah sunat. Meunyoe kheun sunat ka keunong lom ilôn. Hanya mubah tidak dituntut oleh agama. Jeuet tapeubuet, jeuet hana. Tapeubuet hana dosa, hana tapeubuet pih hana peue-peue. Mubah. Jadi, nyan mantong keu jawaban ata siat nyoe, usahakan beumeulapeh. Siswa nyang agam watée keuneuk mumat jaroe ngon ibu, ngon ustazah beumeulapeh. Hana peulaén bajée iseuet laju. Siduek na mantong kan? Iseuet bajée, ilapeh ngon bajée. Adakala meunyoe bajée na kih rayeuk, culok jaroe lam kih, jok keu ibu. Hana peue-peue. Adakala saboh macam teuk, jok lam kih luweue, peusée laju. Peusée laju jaroe sinan bak ibu, tapi jaga bék keunong bak teungoh. Demikian. Jadi, untuk haleue mumat jaroe ureuëng agam balée deungon ureuëng inong hana jalan.